Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Dai hpawt kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, azin ayang madat u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe matut na n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Chyum laika daw langai mi hpe rau sha jawm na la ga. Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 1 hpe hti na re. Na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe azin ayang madat n yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni a ntsa, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw matut nna tam latai hku na chye na shangun u ga. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpa lam hta rai timung, azin ayang kangka na matu gaw grai ahkyak ai re. Dai ni magam bungli galaw yang mung, bungli langai mi hta anhte gaw, bungli galaw yang azin ayang anhte galaw ra re. Dai majaw Karai Kasang mung anhte hpe tsun da ai gaw, na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe azin ayang madat mara u. Azin ayang nga lawm ai. Dang azin ayang nga sai kawn gaw, dai ni, wora lera e kachyi kajaw sha n rai sai. Dang gaw anhte gaw matu dim hkra kangka hkra Karai Kasang a ga hpe madat mara ra ai ngu hpe, dai ni ndai hta anhte mu lu ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta e manghkang gaw azin ayang galaw na myit n rawng ai gaw manghkang re. Dai ni anhte bungli galaw yang mung, anhte gaw gara hku sha galaw ta, ntsa hprau e, o chyawp chyawp, le chyawp chyawp, dai hku sha galaw ai. Azin ayang anhte bungli n kam galaw ai. Dai majaw anhte gara kaw mung n grin ai ne, gara kaw mung n grin ai. Dai ni anhte bungli shawk ai ramma nkau mi, bungli shawk na bungli lu yang, anhte gaw tinang ang ai bungli hta azin ayang e n galaw ai, kangkra hkra n galaw ai, o kaw chyawp chyawp, le kaw chyawp chyawp re majaw, dai ni anhte hta e tang du na ram n awng dang ai ni mung ndai majaw re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpa lam hta rai timung, azin ayang kangka ai hte, lam shagu hta anhte gaw bungli nga yang mung, bungli lam hta anhte galaw na matu ahkyak ai. Dai gaw madat mara ai lam hta mung ndai hte maren, kangka ai hte azin ayang madat mara ra ai. Wora gaw tinang kam madat ai hpe sha madat na, n kam madat ai hpe n madat ai, dai hku n re. Karai Kasang a mungga hpe rai yang grau sai, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte ni Karai Kasang a mungga hpe grau nna, azin ayang e ngam da ai lam n mai nga, azin ayang anhte madat mara ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang galu kaba mayu ai i? Dai ni anhte na asak hkrun lam anhte galaw ai magam bungli hta awng dang mayu ai i? Rai yang, mahtai gaw hpa baw tang yang, azin ayang anhte madat mara na ahkyak ai. Bungli galaw ai shara gaw rai timung, anhte a bungli madu ni tinang hpe shangun ai, tinang hpe shatsam ai magam bungli hta, tinang hpe ap da sai bungli hta, azin ayang kangka ai hte anhte ni magam bungli galaw na ahkyak ai. Anhte sharin ai laika hpaji anhte hkam la nga ai lam hta, azin ayang anhte gaw hkam la ra ai, sharin ra, ndai rai yang she anhte gaw baw rai, awng dang ai chyeju hkam la lu na, san poi htai yang mung anhte gaw san da ai ga san ni hpe anhte gaw yawng mahkra azin ayang anhte baw rai, htai ra ai. Dai rai yang she, dai anhte gaw san da ai lam mahkra hpe azin ayang lu ka bang, lu htai bang yang she, anhte baw rai, grau nna, amat kaja ai hku nna, ningtawn ai hku nna anhte baw rai, awng dang lu na re. Dai ni anhte hpaga yun ga ga ai lam ni hta mung dai hte maren, anhte galaw ai magam bungli hpe anhte gaw azin ayang e galaw ra ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta mung anhte hpe tsun da ai gaw, na a Karai Kasang Yehowa a ga hpe azin ayang madat mara u, azin ayang. Karai Kasang anhte hpe tsun ai ga ni hpe anhte n mai ngam da ai, Karai Kasang anhte hpe hkang da ai ga ni hpe anhte ngam da n mai. Atsin ayang nga sai kawn gaw yawng e, ngai ba n ngam hkra dai ni anhte ni a baw rai, madat mara ra na lam hpe e, mungga hta anhte mu lu ai re. Dai majaw mungga hta tsun da sai dai majaw, dai Karai Kasang a ga hpe da anhte ni atsin ayang madat ai rai yang, hpa baw rai na ta? Na a Karai Kasang Yehowa, masha amyu nlang hte hta nang hpe shagrau na rin dai. Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat mara ai wa hpe, masha amyu nlang hte hta baw rai, shagrau na re, shagrau na. Dai ni anhte gaw lam shagu hta grai awng dang mayu ai, grai galu kaba mayu ai, lam shagu hta grai myi man lu mayu ai, masha ni a shagrau sha-ai lam hpe anhte hkam mayu ai, rai timung, anhte gaw hpa lam hta rai timung, kangka ai lam n nga ai, atsin ayang dem gawm rai na, kangka ai lam n nga ai. Karai Kasang mung anhte hpe asan sha tsun da sai. Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat mara n yang gaw, masha amyu nlang hte hta na Karai Kasang gaw anhte hpe, nang hte ngai hpe shagrau na re. Karai Kasang gaw dai ni nang hpe mung masha amyu law law a man hta tam lada ai hku, awng dang ai hku, galu kaba ai hku na Karai Kasang gaw jai lang mayu ai. Rai timung, dai ni anhte hta e Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat mara ai lam n nga ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n galu kaba ai gaw dai majaw re. Karai Kasang gara hku n mai shagrau taw nga ai, hpa majaw anhte wa n kangka ai majaw, lam shagu hta anhte n kangka ai majaw, lam shagu hta nang kangka ai, lam shagu hta atsin ayang dem kawp rai nna, Karai Kasang a ga hpe e madat mara ai rai yang, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe masha amyu nlang hte hta na anhte hpe shagrau na re. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe mung n-gun jaw amyu gaw hpa ta? Lam shagu hta atsin ayang ni Karai Kasang a ga hpe madat mara ga. Karai Kasang anhte hpe gara hku tsun ai, Karai Kasang anhte hpe gara hku shaga ai, Karai Kasang ngai hpe gara hku byin shangun ai, hpa byin shangun mayu ai ngu hpe atsin ayang anhte madat mara ga. Karai Kasang a ga hpe atsin ayang nang madat mara ai rai yang, na na asak hkrun lam, nang galaw ai magam bungli, nang nga ai shara, nang gun hpai nga ai lit ni hta, Karai Kasang gaw shaman ya ai hta, ndai hta grau nna, lam shagu hta masha amyu nlang hte hta shagrau ai hkrup e, anhte hkrum na re. Masha amyu nlang hte hta na, Karai Kasang nang hpe grau nna, shagrau shaw ya na re, chyeju jaw ya na re. Ahkyak ai gaw Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat mara na, hkan nang hkan sa na ahkyak ai. Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat mara hkan nang hkan sa lam n nga yang gaw, dai ni anhte hta e hpa akyu mung hkam la lu na n re. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe tsun da ai ga sadi rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai hte maren, anhte langai hpra gaw, Karai Kasang a ga hpe, Karai Kasang anhte hpe tsun ai, anhte hpe shangun ai, anhte hpe hkang ai lam ni hpe, tinang kam ai sha hta la, tinang kam ai sha madat la, n kam ai hpe tawn kau da dai hku n re ai sha, lam shagu hta, lam shagu hta, lam shagu hta, atsin ayang hkan nang hkan sa madat mara ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Lam shagu hta nang Karai Kasang a ga hpe atsin ayang madat mara hkan nang hkan sa ai rai yang gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe e masha amyu nlang hte hta na shagrau sha-a na re. Masha amyu nlang hte hta grau nna, nang ngai hpe Karai Kasang shagrau ya na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, dai Karai Kasang a shagrau sha-a ai lam hpe chyeju san san hte anhte lu la u ga, lam shagu hta Karai Kasang a nsen hpe, Karai Kasang a ga hpe, Karai Kasang a shangun ai lam, Karai Kasang a matsun maroi ai lam hpe anhte ni atsin ayang madat mara nga ga, ngu na mungga kadun mi hte ndaram mi yawng ra hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte gaw, dai ni mungga hta tsun da sai hte maren, dai Karai Kasang Yehowa a ga hpe atsin ayang madat mara nna, masha amyu nlang hte hta na grau nna Karai Kasang a shagrau ai chyeju hpe mung matut hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.